الوغ دونك نحسب هذا بوحدو ونجي نكتبو سامبل، يعني نحسب بيان سور بريميتيف ديال ليكسبونسيال موان 2 اكس كوسينيس اكس دي دو اكس. دونك تو سامبلومون كنستعمل انا هاد بيان سور هاد المو البيس. دونك تو سامبلومون ا لا تونجونت ال سيتادير ال بي les polynômes, ok, et bien sûr E l'exponentielle et S sinus ou cosinus. Tout simplement الأسبقية كتكون bien sûr comme ça. يعني اللي كيكون في اليسار هي اللي كنعطي الأسبقية. tout simplement يعني U في هذه الحالة غنعطيها l'exponentielle moins 2x باسكو bien sûr E كاين قبل من S، et bien sûr بالنسبة للكوسينوس غنعطي bien sûr هو V prime. متفقين؟ bien. دونك بيان سور هادشي كيعطينا تو سامبلومون باسكو يعني علاش كنديرو هادشي اللي في اليسار باسكو بيان سور اي صعيب نحسبو البريميتيف، يعني هاديك الشيء كنعطيو بيان سور هي اللي كتكون صعيبه كنعطيوها اي، يعني غنحسب لها لا ديريفي. وبيان سور لا ديريفي ديال اي تو سامبلومون اي بريم ايكال كوا ايكال موان 2 ليكسبونسيال موان 2 اكس. بيان سور البريميتيف ديال الكوسينيس هي السينوس ديريكتوم، يعني كنجي نرومبلاسي تو سامبلومون البريميتيف فوا البريميتيف سيتادير ليكسبونسيال موان 2 اكس فوا سينوس اكس. Et bien sûr, moins bien sûr primitif de ça fois ça. Bien sûr, avec le moins, plus 2, c'est tout simplement tous les plus 2. Primitif de quoi? De l'exponentielle moins 2x, ok? Sinus x d de x. Ça fait bien. Donc, ça fait. Donc, quand on a l'intégration par partie, bien sûr, deuxième marra, bien sûr, bien sûr primitif, donc bien sûr, le header. Donc, tout simplement, on s'arrête ici. Ok, donc في الحالة كتجي لك بيان سور U هي ليكسبونسيال موان 2 اكس، et bien sûr في الحالة في بريم هي سينوس اكس، et bien sûr U prime c'est-à-dire moins 2 l'exponentielle x pardon moins 2x، et bien sûr ici primitif ديال السينوس هي موان كوسينوس. وبيان سور كيفاش كتحصلوا على الكوسينوس والسينوس البريميتيف ديالهم؟ تو سامبلومون على هاد بيان سور هاد السيركل. دونك تو سامبلومون ici كيكون الكوس هنا بيان سور موان كوس هنا سين هنا موان سين، سيتادير تو سامبلومون البريميتيف ديال سين هي بيان سور موان كوس، بريميتيف ديال موان كوس هي موان سين، بريميتيف ديال موان سين هي كوس، بريميتيف ديال كوس هي سين. باش تعقلوا هادشي اوكي بيان. دونك تو سامبلومون رومبلاسي، يعني تو سامبلومون هادي غتبقى نفسها، يعني ليكسبونسيال موان 2 اكس سينوس اكس اوكي. اي بيان سور هنا بليس دو ما تنساوهاش عافاكم بريميتيف فوا البريميتيف سيتادير افيك بيان سور هاد سين موان، سيتادير تو سامبلومون موان 2 ليكسبونسيال موان 2 اكس cosinus x, et bien sûr ça moins fois moins donc plus avec bien sûr غتبقى لي غير moins ok. donc moins وما تنساوش عافاكم هادو غنضرب في هاد 2 سيتادير غتعطيني moins 4 bien sûr primitif d'exponentielle moins 2x cosinus x ok دي دو x. لاحظوا معايا بان هذا تو سامبلومون هو هذا، يعني تو سامبلومون هذا غنجيبو للطرف الاخر غيعطيني 5 من هادشي كيساوي هادشي. متفقين؟ دونك نمسح هنا، يعني تو سامبلومون كيف ما قلت لكم فاش هذا غنجيبو للطرف الاخر غيعطيني 5 من هادشي كيعطينا تو سامبلومون هادشي. يعني تو سامبلومون بغيت هادشي، يعني لانتيغرال اكسبونسيال موان 2 اكس كوسينيس اكس تو سامبلومون دي دو اكس ايكال كوا ايكال 1 sur 5 اكسبونسيال موان 2 اكس اوكي سينيس اكس اوكي موان 2 sur 5 اكسبونسيال موان 2 اكس كوسينيس اكس. وي ولا بيان. دونك نغومبلاسي بيان سور في هادي، يعني تو سامبلومون غتعطيني بيان سور K1 دو اكس نقدر نغومبلاسيها ايسي. دونك نمسح هنا صايي، دونك بيان سور نغومبلاسي ليكم ديريكتومون ايسي اوكي. دونك K1 دو اكس نكتبها بروج، دونك K1 دو اكس تو سامبلومون ايكال بيان سور هاد 1 sur 3 فوا هادشي، وبيان سور هادشي راه حسبناه دونك صا اوكي. يعني تو سامبلومون 1 sur 3 فوا 1 sur 5 سيتادير 1 sur 15 فوا كوا ليكسبونسيال moins 2x sinus x, ok, moins 2 sur 5 fois bien sûr 1 sur 3, c'est-à-dire moins 2 sur 15, et bien sûr l'exponentielle moins 2x cosinus x, donc direction. Ça fait ça, non? Ça ferait nous là, bien sûr comme ça, je vais mettre une place, ok, bien parce que la place parce que c'est la solution générale, ok, l'exponentielle moins 2x cosinus x, oui ou non? Bien. Donc la même manière, bien sûr, on accepte l'intégrale, ça. L'intégrale exponentielle x cosinus x. يعني la même manière. Donc نمسح هنا.
متفقين ولا لا؟ ومره واضحه بيان سور دائما عندك ليكسبونسيال بريميتيف ديال ليكسبونسيال سينيس كتستعمل بيان سور لانتيغراسيون ليكسبونسيال فوا السينيس ولا فوا الكوسينيس بحال دونك كتستعمل لانتيغراسيون باغ بارتي دو فوا. اوكي باش بيان سور تخرج بيان سور لانتيغر. اوكي دونك نحاول نوقف الفيديو نمسح مزيان حيت باسكو كيبان لي ممسحش مزيان. بيان دونك بيان سور مسحت. دونك لا ميم ماني غنحسب هادي يعني ليكسبونسيال اكس كوسينيس اكس ديالو اكس. دونك تو سامبلومون نستعمل كذلك الانتيغراسيون باغ بارتي يو غنعطيها بيان سور هي ليكسبونسيال اكس في بريم غنعطيها هي كوسينيس اكس. دونك بيان سور هادشي كيعطينا يستلزم اولا امبليكوا يو بريم ايكال تو سامبلومون ليكسبونسيال اكس اي بيان سور في بريميتيف ديال كوسينيس هي بيان سور هي سينيس. اوكي بيان دونك غنرومبلاسي بيان سور بريميتيف فوا البريميتيف سيتادير ليكسبونسيال اكس سينيس اكس. اوكي اي بيان سور موان ça fois ça. Ok c'est-à-dire tout simplement l'exponentielle x sinus x ديالو x. بيان سور غنستعمل كذلك الانتيغرال باغ بارتي على هاد الانتيغرال تو سامبلومون هنا بيان سور l'exponentielle x بيان سور تكون عندي سينيس x بيان سور لا ديريفي ديال l'exponentielle x هي l'exponentielle x بيان سور البريميتيف ديال سينيس هي موان كوسينيس. دونك تو سامبلومون اون اوبتيان كوا يعني l'exponentielle x سينيس x غيبقى كيف ما هو اي بيان سور ايسي موان بريميتيف فوا البريميتيف مع هاد الموان دونك تولي بليس. اوكي يعني تو سامبلومون l'exponentielle x cosinus x et bien sûr moins fois l'exponentielle x مع هاد bien sûr هاد الموا يعني بليس وغنزيدو واحد الموا باسكو bien sûr هاد الموا هادي متفقين. بيان دونك moins كوا l'exponentielle x cosinus x ديجو x. اوكي بيان سور هذا هو هذا دونك تو سامبلومون غنجيبو الطرف الاخر غيعطيني جوج من هذا كيساوي هذا. اوكي يعني تو سامبلومون هذا كيساوي 1 sur 2 فوا هذا 1 sur 2 فوا هذا متفقين. دونك نصح هنا يعني tout simplement أن l'intégral l'exponentielle x cosinus x didou x donc tout simplement égal à 1 sur 2 l'exponentielle x sinus x plus 1 sur 2 l'exponentielle x cosinus x. Ok bien ça y est donc غنجي remplacer tout simplement غنضرب bien sûr moins 1 sur 3 في هاد l'intégrale et bien sûr يعني في هاديك primitif c'est surtout l'intégrale يعني غنضرب في هادشي يعني moins 1 sur 3 نضرب في هادشي tout simplement غنمسح هنا تحت بريم ونكتب هنا ديريكتومون متفقين. Bien, donc c'est-à-dire bien sûr moins 1 sur 3 fois 1 sur 2, c'est-à-dire moins 1 sur 6 fois l'exponentielle x sinus x. Oui ou non? Bien. Bien sûr 1 sur 2 fois moins 1 sur 3 aussi, bien sûr. Moins 1 sur 6. Et bien sûr fois l'exponentielle x cosinus x. Donc comme ça y est. L'exponentielle x cosinus x. Donc il reste tout simplement bien sûr la solution particulière. C'est écrit comme ça, donc tout simplement y p de x. Donc là, y p de x égale bien sûr k1 de x fois l'exponentielle de x. Donc bien sûr k1 de x, il est là. On va bien sûr l'exponentielle de x, tout simplement on obtient quoi? Donc là, je vais bien. Donc là, bien sûr, il faut se rendre parce que déjà, il y a l'exponentielle moins 2x, l'exponentielle moins 2x. Donc on simplifie à l'exponentielle de x parce que l'exponentielle moins 2x fois l'exponentielle de x égale à 1. Ok, donc tout simplement qu'il reste, bien sûr, je prends les 1 sur 15 sinus x et bien sûr moins 2 sur 15, bien sûr ici 15. Ok, donc bien sûr moins 1 sur 15 fois cosinus x. Parce que maintenant, bien sûr, on a l'exponentielle de x, on va simplifier avec l'exponentielle moins 2x moins l'exponentielle de x. La même manière, bien sûr, on a k de x fois l'exponentielle moins x. K2 de x il est là, bien sûr, on a l'exponentielle x, parce qu'on travaille avec l'exponentielle moins x, donc tout simplement égal à aussi 1. Donc tout simplement, on obtient quoi? On obtient moins 1 sur 6 fois sinus de x, et bien sûr, moins 1 sur 6 fois cosinus x. Donc on peut bien sûr, on a parce qu'on a bien sûr sinus et sinus, donc tout simplement 1 sur 15 moins 1 sur 6. Donc tout simplement égal à bien sûr, on a fois 2 par exemple, on a bien sûr fois 5. Donc tout simplement il y a 2 moins 5 sur 30. Ok, donc tout simplement on a bien sûr 2 moins 5, donc moins 3 sur 30. Donc tout simplement égal à moins 1 sur 10. Ok. يعني tout simplement في السينيس غتبقى ليا غير moins 1 sur 10 ديريكتومون. اوكي اي بيان سور غنمسح هادي وبيان سور كذلك بالنسبه للكوسينيس. اوكي
bien sûr عندي moins 2 sur 15 moins 1 sur 6 bien sûr نضرب هذه fois 2 c'est-à-dire باش نحصل على 30 في dénominateur donc tout simplement يعني moins 4 ici et bien sûr ici moins 1 donc نضرب bien sûr في 5 c'est-à-dire moins 5 donc sur 30 bien sûr غتعطيني bien sûr 9 ou le moins 9 sur 30 et bien sûr هذيك تساوي tout simplement donc غتعطيني bien sûr moins 3 sur 10 ok donc tout simplement هنا directement تبقى ليا moins 3 sur 10 fois cosinus ok donc مسحتش ça y est donc tout simplement ça y est donc bien sûr حصلنا على bien sûr la solution particulière la solution de l'équation homogène donc ainsi نكتب لكم هنا نسينا bien sûr l'équation bien sûr ما بقاتش donc انا نعاود نكتبها ماشي مشكل bien sûr l'équation ديالنا e هي bien sûr y seconde moins y prime je pense غتكون نحاول نشوفها غتكون نسيت عليها moins 2y égale bien sûr cosinus de x oui ou non cosinus de x bien donc bien sûr ainsi bien sûr on a finalement la solution générale de E et ça parce qu'on la solution générale, c'est-à-dire l'ensemble des solutions. Bien, donc tout simplement la solution générale égale à quoi? Donc je vais les couper rouge. Bien sûr, il y a y de x égale à bien sûr les solutions de l'équation, bien sûr ici moins x. Donc les solutions de l'équation homogène, c'est-à-dire k1 fois l'exponentielle de x plus k2 fois l'exponentielle moins x. Et bien sûr, plus bien sûr la solution particulière, c'est-à-dire moins 1 sur 10 sinus x. Moins 3 sur 10 cosinus de x. Ok, bien. Ou bien sûr K1 et K2 de constantes réelles quelconques. Ok, bien. Donc bien sûr كلكم تفيريفيو bien sûr بان هذه la solution. حاولوا تاكدوا ربما يكون خطأت ولا شي حاجه. حسبوا la dérivée première, la dérivée seconde, remplacez bien sûr l'équation différentielle E باش تشوفوا bien sûr واش égal à cosinus de x. Ok. بيان دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور ليكزومبل عافاكم حاولوا تعاودوا ليكزومبل قلت لكم لا ديفيكولتي في هاد الميثود تو سامبلومون هي بيان سور في البريميتيف كيفاش تحسب لا بريميتيف باسكو عندنا هنا في لو سيستيم كا بريم كا دو بريم اوكي بيان يعني البروبليم كيكون عندنا بيان سور في الانتيغرال يعني كيفاش كومون كالكيلون لو بريميتيف يعني هذا درس بوحدو تا هو متفقين بيان يعني تو سامبلومون هذا هو الميثود ما كاينلاش نزيدو شي ميثود اخر في هاد بيان سور هاد لا ميثود جينيرال de la variation des constantes. Donc d'abord on a comme un cas particulier, ok? Donc cas particulier, c'est-à-dire tout simplement, on a bien sûr un second membre g de x qui compte à chaque fois l'expression, ok? Donc ça on a bien sûr, on a comme bien sûr le cas particulier.